Karbi akhei atum ha sining pirthe nangplang rap pen hako phisar phusar arni pen kekroi kapinchong havar rong rup arlo amung asang keplangtang an riso ejang sarpi sarpo aklim angphar kedo-an keso ke-un-e avur akrem pen chenglok sonsuri akesung pen kachepajokji anparta ningkan isek pen choklem chodam amo mephun me-etji joike joivanji aphan pu mathaponsi Honghari mate aron barim aphan kekroithip a-Karbi arat atum rong isi angbong donmekar kedo-an tangka maha chirung chereksi than Rongker Arnam aphan thokjir ponbom vangbomsi labangso ajutang nonputa Karbi akhei along thirthipsi dobomlang. Bangso ajutang momo ta Karbi akhei along parengver nangji. Lasi arleng kesar mate kurusar atum along kethurmi ariso ejang atum ta cherapdun nangpo. Bongkrok henlo Karbi anim atiri bir abong kali. Kurusar atum hor kangri lake methang anim kachepavirjisi kiri. Arnam arni aphan kachepame kachongduk ahut hor mate ahormu kirim ke nim kacheraikom pu hok un-e. Se karkli ahut hor le ke-o theklo pulote nim kachirim ta joike po pu athepi enponsi Arkoi niphai kethom arni Diphu rongsopi Sirvomo kumlin pen Taralangso pen puthot Sirvomo akumlin an Rongker karkli kepachethang apharman car bike kepachejeng ajaime kedengpon birta ripdunlo. Alanglitum la Rongker pachethang pu Karbi Anglong arat do-an aphan kangthurji pu sengkan ko-an pen alanglitum klembom vangbomsi penang an abangke kute Karbi Anglong angkangpi pu nelitum nathu Deithor, Deihori, Dolamara nathu, Chokihola nathu anta pini la ilitum keklemji ason thakthak atum ta bike, car a-procession alanglitum ta dam dolo, lasi kute Dokmoka side pu anta mohet, Mukrang bike than-iklo, alanglitum kadokave pachethanglo. Lasi laso abostu abang keklem abangke kenangsot lo, athe Karbi akhei pulo tangte penang abang ilitum jasemet pet ning arong nangji abangke ilitum Karbi Anglong det kalilo. All Assam along sitame natma Karbi atum kedo adim anke penang abangke all Assam sitame holiday ta pidetlo Rongker arni abangke. Lasi lake ilitum Karbi akhei aphan isi aphurkimo pusi ilitum hok nangkokpo. News report, Karbi Anglong Live.